الحمد لله الذي أرشدنا إلى طاعته وزجرنا عن معصيته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بوحدانيته، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله اعترافا بنبوته. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم من أرسله الله لإرشاد العباد وعلى آله وصحبه. وبعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وعلى طاعته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم. Jamaah Masjid Al-Khaif yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin, senantiasalah kita bersyukur kepada Allah yang mana sudah kita ketahui bersama bahwa banyak nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita, sehingga apabila kita hitung nikmat yang Allah berikan kepada kita, maka la tuhsuha, tidak akan pernah bisa dihitung. Maka dari itu, marilah kita tetap bersyukur kepada Allah. Apapun yang kita hadapi, apapun yang kita dapati, yang terpenting adalah melakukan apa-apa yang diperintah oleh Allah dan menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah amaliyah kita, baik yang zahir ataupun yang batin, diterima oleh Allah. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya, dan kita semua selaku umatnya. Amin. Allahumma amin. Jamaah kaum muslimin rahimakumullah, ketahuilah bahwa dalam Islam ada perbuatan sederhana, ada perbuatan yang ringan, akan tetapi konsekuensinya amatlah besar. Contoh kecilnya saja, mengadu domba lewat media sosial. Cukup dengan kita menggerakkan jempol kita, maka itu bisa menyebabkan masuk neraka.
pun juga dalam perbuatan ringan yang sederhana baik kita, di antaranya itu adalah berwudu. Wudu adalah syarat daripada sahnya salat. Baginda Nabi bersabda dalam hadisnya yang diriwayatkan oleh Bukhari wa Muslim, Abu Dawud, Ibnu Majah, an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawaddaa. Tidak akan diterima salatnya seseorang di antara kalian apabila berhadas sehingga yatawaddaa, sehingga dia berwudu. Jemaah mati Allah Subhanahu wa taala, kita tahu bahwa salat adalah ibadah utama umat muslim dan harus dipenuhi syarat-syarat dan rukunnya salat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-6, qala Allah taala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Al-ayah. Wahai orang-orang yang beriman, idza qumtum ila shalah, apabila kamu hendak melakukan salat, maka faghsilu wujuhakum, basuhlah muka kalian, wa aydiyakum ilal marafiq, dan basuhlah kedua tangan kalian sampai sikut, wamsahu bi ru'usikum arjulakum ilal ka'bain, dan usaplah kepalamu dan basuhlah kedua kakimu sampai mata kaki. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka dari sini kita tahu bahwa berwudu adalah sesuatu yang ringan, sesuatu yang sederhana, akan tetapi mempunyai pahala yang tak terhingga. Subhanallah. Maka banyak sekali termaktub dalam fadilah berwudu, di antaranya dalam kitab Riyadhus Shalihin an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi, inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjilin min atharil wudu. Kata Nabi, kelak nanti pada hari kiamat umatku akan dipanggil ghurran muhajjilin, dalam keadaan bercahaya, mukanya bercahaya, tangannya bercahaya, kakinya bercahaya. Apa sebab demikian? Min atharil wudu, sebab bekas berwudu. Bahkan dalam hadis lain yang diriwayatkan oleh Imam Muslim an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi, ketika kita membasuh muka, maka bersamaan dengan air yang jatuh, kharaja kullu khati'ah, keluarlah kesalahan-kesalahan kita atau dosa-dosa kita. Ketika kita membasuh tangan, bersamaan dengan air yang jatuh, kharaja kullu khati'ah, pun juga sama, keluar dosa-dosa kita, dan seterusnya. Jemaah mati Allah Subhanahu wa taala, maka ketika berwudu kita sudah selesai, hatta yakhruja naqiyan minadz dzunub, maka kita dalam keadaan bersih minadz dzunub, daripada dosa-dosa.
Jemaah mata Allah Subhanahu wa taala, ketika kita sudah berwudu, maka jangan lupa, jangan kita tinggalkan doa setelah berwudu, bacaan-bacaan setelah berwudu. Di antaranya Umar bin Khattab radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi berkata, "Ma minkum min ahadin yatawaddaa fayublighu al-wudu qala ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh illa futihat lahu abwabal jannah ats-tsamaniyah yadkhulu min ayyiha syaa." Kata Nabi, tidaklah ada seorang di antara kalian yang berwudu kemudian menyempurnakan wudunya, dan setelah berwudu membaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, maka apa yang akan orang tersebut dapati? Illa futihat lahu abwabal jannah, maka akan dibuka pintu 8 surga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yadkhulu min ayyiha syaa, yang kemudian dia dipersilahkan masuk dari mana dia berkehendak. Jemaah mati Allah, kemudian ditambahi dengan doa sunnah lain, Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Ya Allah, jadikanlah hamba termasuk orang-orang yang bertobat, jadikanlah hamba termasuk orang-orang yang bersuci, dan jadikanlah hamba termasuk orang-orang yang saleh. Dan diakhiri dengan bacaan surah Al-Qadr sebagaimana termaktub dalam kitab Syarah Tanqihul Qaul. Baginda Nabi mengatakan, ruya 'anid dhahab an Abi Hurairah 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi, ma min 'abdin wala imra'atin tawaddu'a, tidaklah ada seorang hamba laki-laki dan perempuan yang dia telah berwudu kemudian fa ahsanal wudu, dan membaguskan wudunya. Perlu kita ketahui, bagus di sini adalah ay bi arra'a syurutahu wa furudahu wa adabahu. Maksud di antara adalah fahsanal wudu, yaitu adalah kita tunaikan syarat-syaratnya berwudu, tunaikan fardu-fardunya wudu, dan adab-adabnya berwudu. Baca ketika sebelum berwudu, baca surah Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, sampai dengan selesai. Maka apa yang orang tersebut akan dapati? Illa a'tahullahu bikulli harfin minha mi'ata darajah, maka Allah berikan baginya setiap huruf surah Al-Qadr yang dia baca 100 kebaikan atau derajat. Tidak sampai di situ, bahkan wa khalaqallahu ta'ala min kulli qatratin qatarat min wudu'ihi malakan, dan Allah akan jadikan setiap tetes air wudu kita dijadikannya satu malaikat. Apa guna malaikat tersebut? Yastaghfiru lahu, malaikat tersebut memohon ampun kepada Allah, beristighfar kepada Allah untuk orang yang berwudu. Sampai kapan? Ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Subhanallah. Jemaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika kita sudah selesai berwudu, kita berdoa membaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dalam hadis lain dikatakan summa tarafa ra'sahu, alihkan pandangan kita ke atas langit, kemudian angkat tangannya. Bahkan Nabi fayambitul ibti, sampai kelihat ketiaknya.
Setelah baca asyhadu an la ilaha illallah syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, baca Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin, dan ditutup dengan baca surah Al-Qadr sampai dengan selesai. Jemaah Allah Subhanahu wa taala, wudu adalah sesuatu yang penting, yang sederhana kita kerjakan, akan tetapi mempunyai implikasi yang amat besar. Di antaranya, wudu adalah syarat daripada solat, karena solat tidak akan sah tanpa ada syarat. Ulama berpesan kepada kita semua dalam kitab Syarah Sitin Mas'alah, qala al-ulama rahimahumullahu ta'ala, man shalla jahilan bi kayfiyatil wudu was salah lam tasihha salatuhu ay ibadatuhu. Ulama berpesan kepada kita, mewanti-wanti kita, kata ulama, siapa yang bodoh, dalam artian yang jahil, yang tidak tahu tentang perkara tata cara kaifiyah wudu dan salat, maka jawab daripada man, kata ilmu nahwu, lam tasihha salatuhu, maka tidak akan sah salatnya. Bahkan kata ulama, ay ibadatuhu, bukan hanya saja wudu dan salat, tetapi rangkaian ibadah kita tidak sah. Bacaan Quran kita tidak sah, sedekah kita tidak sah, puasa kita tidak sah, dan semua yang bersifat ibadah tidak sah, hanya gegara wudu dan salat kita tidak sesuai dengan syar'i. Jemaah yang mati Allah Subhanahu wa taala, maka dalam kitab At-Targhib wa Tarhib, ulama juga berpesan mengatakan, salat ibaratkan wadah, salat ibaratkan tempat. Kita ambil contoh, salat adalah gelas. Ketika kita tuangkan air ke dalam gelas, yang gelasnya tidak retak, tidak bolong, maka air itu akan tersimpan dengan baik. Apabila gelas ini retak, gelas ini bolong, maka air yang kita tuangkan pun akan bercacaran, tidak akan tersimpan dengan baik. Pun juga dengan sholat, sholat adalah tempat, wadah amaliyah lain yang kita perbuat. Apabila sholat kita baik sesuai dengan ketentuan syariat, ilmu-ilmunya kita tunaikan, maka amaliyah yang lain pun akan menjadi baik. Tetapi sebaliknya, apabila sholat kita tidak baik, dalam artian syarat, rukun dan lain sebagainya tidak tertunaikan, maka amaliyah lain pun akan tertolak. Jemaah mati Allah Subhanahu wa taala, maka alhamdulillah di Masjid Al-Khaif yang kita cintai ini sudah terprogram kajian-kajian di setiap pekannya, di setiap minggunya. Ada kajian tafsir Al-Quran, ada kajian ilmu tauhid, ada kajian hadis, ada kajian fikih yang berkenaan dengan materi yang saya sampaikan. Maka dari itu, jamaah mati Allah, mari kita ikuti kajian-kajiannya di setiap pekannya. Kita hadiri, kita belajar bersama, agar yang tahu menjadi tahu, yang tidak tahu pun menjadi tahu. Dan yang lebih penting adalah agar ibadah-ibadah kita bisa terarah dengan baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. أما بعد، فيا أيها الحاضرون اتقوا الله بامتثال أوامره واجتناب نواهيه لعلكم بالسعادة الدارين. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين اللهم آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والقرنا والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا وأهلنا من أهل العلم والخير، من أهل القرآن، من أهل الرحمة، من أهل الهداية، من أهل الحسنة، من أهل السعادة، من أهل العافية، من أهل الصدقة، من أهل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.